Zilimbola. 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 I think there's a question. But I think they'll totally answer everyone. Tell them the mic. DJ, tell them the mic. Okay. What the fuck? Okay. What the fuck? Ithi kamale beat. Iyo le ibambe kanjalo ke DJ. Bambe kanjalo. 1 2 Okay. Why the name is Zilimbola? Zilimbola ngoba omkhulu. Zilimbola ngumkhulu ngabawo. Kutata. Dim lowo. Him Toma. Him. Ngicela siqhobele uZilimbola izandla. Ukwenzeka. NginguZilimbola ngisuka uCofimbala. Ngiyafumaneka ku-Facebook Zilimbola EC. Naku-Instagram. Ngiyafumaneka. Khona into ezayo. Ngazinceda ngoya ngofika pha ku-Facebook. Ngoba ikhona into ezayo lapha nje ngaduzana. Kule ngoma ndizawuyenza andikayibona ndiyayithini lapha kum ngaphakathi. Ndinombono ke ngale ngoma ndiyathumisa xa ndizawuphefoma le ngoma. Nto nje ke ngoku andizukwazi apha. Kutata. Ndifuna ke ube naloo mbono. Kutata. Kuthiwa angenelele amanyange. Enjalo tata. Khayigqobhe bhuti. Ndiphu kabhuti.